ายุเฮอริเคน1 ลูกปลดปล่อยพลังงานได้เทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ถึง 500,000 ลูก The Hurricane Heist ปล้นเร็วฝ่าโคตรพายุเมื่อการปล้นครั้งประวัติศาสตร์$600 ล้านเจอกับพายุแห่งศตวรรษแรง600 ไมล์ต่อชั่วโมง2 มหึมาความมันรวมเป็น1กำกับทุกวินาทีโคตรเดือดโคตรลุ้นโคตรอลังโดยสุดยอดฝีมือแห่งภาพยนตร์แอคชั่นผู้กำกับร็อบ โคเอนผู้ให้กำเนิดบล็อกบัสเตอร์ขวัญใจแฟนทั้งโลกอย่าง The Fast and the Furious และ Triple X Alright, here we go. Let's energy and action! Look out! The hurricane is a beast. I lived through some hurricanes when I was a young boy living on the east coast of America. To me, they felt like angry monster. ผู้กำกับร็อบ โคเอนได้ไอเดียที่น่าตื่นตะลึงในการสร้าง The Hurricane Heist มาจากประสบการณ์จริงที่เขาเคยเผชิญกับพายุลูกยักษ์บวกกับเหตุการณ์เฮอริเคนแคทรีนาที่รุนแรงที่สุดในสหรัฐ The idea of a heist going down in a hurricane immediately hit me as a new way of doing an action film. Why can't you open it? Somebody change the code. Where is she? We're going to have all the traditional elements of a heist, takeovers, plots, guns. But it all becomes different when the story is set within a vicious Category 5 hurricane. I knew exactly what I wanted to do with this film from the day the producers told me the concept. Rob said from the very beginning was I want to get the camera in there, right in the middle of the storm, and I want the audience to experience it, know what it's like to be standing in a 100-mile-an-hour wind. ปฏิบัติการไล่ล่าแผนโจรกรรมระทึกโลกและการโจมตีของเฮอริเคนลูกยักษ์ที่พร้อมถล่มทุกอย่างเป็นหน้ากองในมือของผู้กำกับ The Fast and the Furious และ Triple X นับเป็นมหึมาความมันบันเทิงคูณ 3 ที่จัดเต็มเพื่อแฟนหนังแอคชั่นทุกคน The Hurricane Heist ปล้นเร็วฝ่าโคตรพายุ 15 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์